Amerikamiut soqutigisatit aallaavigalugit nunatsinnut 83 million koruuninik 2020-21-milu atuuttussanik aningaasaliipput. Kisianni nunatsinnut iluaqutaassapput, Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ilaatigut taama oqarpoq. Aningaasat taakku toqqaannaq landskassimut ikisussaanngillat. Aningaasalli taakku annerpaartaat nunatsinni aatsitassarsiorneq pillugu Amerikamiut siunnersuinerannut atorneqassapput. Kiisalu takornariaqarnermut, suliaqarnermut, kalaallillu inuusuttut ilinniartinneqarneranut pitsanngorsaanissamut Amerikamiunik siunnersorteqarnermut atorneqassapput. Amerikamiut aningaasaliinerat oqalliffimmi oqallisigissavarput, tusarnaarluarisi. Oqalliseqataasussat tassa ilisaritissavakka siullermik Kuupik Kleist tikilluarit, tassa Naalakkersuisuni siulittaasuusimavutit, taavalu aamma Kaj Kleist, 1900-2000-ikkullu aallartissimanerani Namminersornerullutik Oqartussani taamanikkut pisortaasimavutit, kiisalu Sara Olsvig, ph.d.-liussamaarputit USA-p nunattalu akornanni pissutsit pillugit, aamma naalakkersuisuusimavutit Folketingimilu aamma issiasimallutit, tikilluarit. Taavalu Lars Emil Johansen tamassa tassa Naalakkersuisuni siulittaasuusimavoq Folketingimi ilaasortaasimalluni, tamassi tamassa. Tassa siullermik aningaasaliineq qanoruna paasisariaqartoq, Kuupik Kleist, illit isinni nunarput sumiguna Amerikamiunut isumaqatigiissuteqarsimasoq? Tusagassiorfiit kisiisa naapertorlugit malinnaasimagaanni aallaqqaataani, taava paasiuminaatsorujussuuvoq aallaqqaataani suna pineqarnersoq. Ilaatigut maani Radioavisiminngaanniit taakkua aningaasat pineqartut, aningaasamarngit pineqartut, ilaatigut tunissutitut, tapiissutitut, landskassimut nakkartussatut oqaluuserineqarmata. Taamaammat piffissap ingerlanerani taava erseriartuaarpoq aasiit sunaaffaana Amerikamiut nammineq atorniagaat nunatsinni paasissutissanik aallernerminnut, taavalu siunnersuinerminnut, aatsitassat immikkut pingaartillugit. Kisianni tassa ilimmaasamut tunngasunik paasissutissanik ulikkaavilluni ulikkaarpoq, akeqanngitsunik aaneqarsinnaasunik, ukiut hundredellit arlallit misissuiffigineqarnikuuvoq. Uanga isumaqarpunga manna pisoq isigisariaqartoq Issittumut pissaaneqarniunnermut annertunerpaamik tunngassuteqartoq, tassalu USA, Kina, Ruslandilu pingaartumik ingalassimatinniarlugit taamatut iliuuseqartoq. Lars Emil, illit Kuupip oqaaserisaanut isumaqataavit? Isumaqatigaara una, tassa Amerikamiut malugeqqupput, ila kineserinut, russinut katalaassanngilagut eqqarsarput. Annilaangalersimapput Kalaallit Nunatsiannguat allarsuit soqutigileqinammassuk Amerikamiuninngaanniit isigalugu. Kisianni aamma taassuma saniatigut tupaallannartortaqanngilaq una pissutigalugu 2003-mi, 2004-milu taamanikkut naalakkersuisuusut Siumukkut Inuit Ataqatigiillu. Marloriarlutik isumaqatigiissutaqartarput siullermik Itillimi. Isumaqarpunga Itillimi maajip qiteqqunnerani 2003-mi. Hans Enoksenip Per Stig Møllerillu atsioqatigiissutigigaat, Kalaallit Nunaat suleqataassasoq, Kalaallit Nunaat eqqartorneqarnera, aamma tassani Amerikamut tunngassilerujussuuvoq. Taavalu 2004-mi aggustip arfernanni Igalikumi atsioqatigiinneqarpoq persuarsiutaangaartumik, Igalikormiorpassuit tupigusutsillugit, kalaallisut tamaasa tupigusutsillugit, Amerikamiut nunat allanut ministeriat tusaamasarsuaq Powell takkuppoq. Taavalu konservativ nunat allanut ministeriusoq taamanikkut Per Stig Møller. Taavalu naalakkersuisuni, isumaqarpunga eqqaamanngilara taamanikkut Inuit Ataqatigiinni siulittaasuunersoq Tuusi Josef Motzfeldt. Taakkua pingasuullutik atsioqatigiipput. Atsioqatigiinnerat taassuma tassa timitalerneqarnerisa ilagaat taanna. Taamanikkut isumaqatigiissuteqarpoq Amerikamiut aningaasaliissuteqartarsinnaasut Kalaallit Nunaat ingerlanneqarneranut tunngasunik. Sara Olsvig, illit ph.d.-liussamaarputit, aatsaannguaq Kuupiu Lars Emilillu oqaatigisaanut arlaannik saniatigoorneq peqarpit? Aap, immaqa una oqaatigissallugu pingaaruteqartutut ilanngunneqarsinnaavoq, soorunami Amerika imaluunniit USA uagut pilluta, siullertut uagut pilluta taamaaliunngillat. Tunngavilersussagaannilu imaluunniit eqqoriassagaanni sooq Amerika massakkorpiaq taamaaliornersoq marloqiusaasutut isigivara, siullertut USA-p imminut illersornissaminut pisariaqartitsinera, tassa Massakkut Trumpip nalaani America First, tassa Amerika siulliullugu politikkerineqarpoq, imminullu illersornissaq taanna annertoorujorujussuarmik aningaasalerneqarlunilu sammineqarpoq. Tassungalu illuatungiliullugu soorunami Lars Emil oqaatigisaatut Kinamut Ruslandimullu arlaatigut oqariartuuteqarnissaq pingaartinneqarpoq. Ingammik aamma ilanngullugu oqaatigissallugu pingaartutut isigivara USA kingusinaalaarsimammat Issittut eqqarsaatigalugu. Kinakkut Ruslandilu massakkut ukiuni amerlasuuni erseqqissuliortarlutik, politikkeqarlutik, ineriartorlutik, titsillutillu Issittumi pipput. USA-lu kingusinaalaarnikuulluni massakkut pisariaqartitsivoq. Imminut isiginermini aamma avammut oqariartuuteqassalluni uagut iliuuseqarniarpugut aamma. Taamaammat immaqa Kalaallit Nunaat uani pineqarpaa, aap, kisianni salliutinneqanngilaq Kalaallit Nunaat. USA-mut nammineq soqutigisai salliutinneqartut. Kaj, illimmi taakkununnga ilassutissaqarpit? Ja, una oqaatigilaarsinnaavoq siullermik. Soorunami taamanikkut 2000 aallartinneranili naalakkersuinikkut piumasarineqarpoq aammattaaq Amerikkarmiuninngaanniit illersornissamut isumaqatigiissut nutarterneqassasoq. Tassanilu siulliulluni Itillermi isumaqatigiissut tunngavigalugu tassani tunngavilerneqarpoq kalaallit qallunaallu peqatigiillutik isumaqatiginninniarnerni peqataasassasut. Taavalu ukiup aappaani 2004-mi Amerikkarmiut peqatigalugit kalaallit qallunaallu atsioqatigiipput. Tassalu illersornissamut isumaqatigiissutip nutarternissaanut ilanngullugu tassani atsiorneqarpoq. Tassanilu oqaatigisinnaavarput uagut kalaallit qallunaallu piumasarisimasarput naammassivarput. Aamma imaat Amerikkarmiut aamma naammassivaat. Kisianni taamanikkut Amerikkarmiut siulliullugu aallartippaat Thulemi sakkutooqarfiup nutarternissaa. Taannalu tassa ingerlanneqarsimavoq allamik susoqaqqigani. Aatsaat tassa issaannaq taakkua tullii takkupput. Sara, aatsaannguaq oqarputit nunarput salliunneqarsimanngitsoq. Sutigummiuna taava uku 83 millionit uagut iluaqutigisinnaagigut? Ja, tassa soqutiginartortaa sooruna ukua massakkut aningaasat takkuttut. Ila, tusaagaluarpara aamma Lars Emilip Kajip eqqaasaat ukua isumaqatigiissut 2004-meersoq kingulleq. Illersornissamut isumaqatigiissut nutarternerani, ilassuteqarfigineranilu isumaqatigiissutigineqartut. Kisianni maluginiarpara nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliap Inatsisartuni erseqqissumik nalunaaruteqartoq taakkununngagooq uku aningaasat attuumassuteqanngillat. Aammagooq Thule Air Base-imi tassa Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip 2014-imi aannaaneqartumut aamma attuumassuteqanngillat. Taamaammat nalunartorujussuuvoq avataaniilluni aamma innuttaasuulluni tassa nalunartorujussuussaaq immaqa tamanut, Kuupiup oqarneratut paasissallutigu sunarpiaruna pisoq. Sunaana uani pineqartoq, matoqqasut tunuani isumaqatiginninniarnerit qanoq ittunik uku ingerlasimasut. Tassanilu uanga takusinnaasakka malillugit uani aamma pineqartoq tassaavoq pingasuuqiusaasumi suleqatigiinnermi Kalaallit Nunaat Danmark USA-llu iluani massakkut Kalaallit Nunaat USA-lu misileraapput namminneq akunnerminni bilateralimik taaneqartartumik taakkuinnaallutik isumaqatiginninniarsinnaanerat sumut killitsissinnaanerlugu. Qanoruna annertutigisumik Kalaallit Nunaat nammineq USA-mut isumaqatiginninniarsinnaasoq, qanorlu USA piumasaqarsinnaava imaluunniit akulerussinnaava Kalaallit Nunaannut, Danmarki annertunerusumik akuutinngikkaluarlugu. Taamatullu oqarninni aamma tunngavigivara piffissami siullermi una saqqummermat, tusagassiorfitsigut oqaatsit assigiinngitsut atorneqarnerini aamma politikerit ilaat oqariartormata, tassa aatsaanngooq Kalaallit Nunaat taama annertutigisumik toqqaannartumik nammineq isumaqatiginninniarpoq nammineerluni. Taannalu apeqquserpara. Ilumut taamaattoqarsimanersoq imaluunniit nassuiaatitaa amigaataavoq. Qanoruna taava isigisassaq ila, taamatut pisoqarsimappat. Ja. Lars Emil, aatsaannguaq nappaavutit. Aap, isumaqarpunga tassa taanna tupaallarqannermut. Pissutaat maannakkut politikerigut Tassa politikeritoqqat immaqa taama pissaqartarsimanermata. Maannakkut politikerit eqqaamasaaruukkamik. Ima ippassarlu ullumilu kisiisa immaqa eqqaamavaat ila. Una ukiorpassuunngikkaluartoq 2004-mi atsiorneq. Immaqa Amerikami puigorsimavaat aamma taamatut atsiornikuullutik periarfissaqarlutik. Ukiut 16 taakkua ukiut 16 ingerlaneranni periarfissaq taanna atorneqatuarmat tamarmik oqarsunaana siunerta isumaqatigiissutareernikuuvoq taanna oqaluuseriassaanngilarlugu uanga isumaga malillugu unaaneruvoq oqaluuserisassaq Pituffiup atorneranut Amerikamiut qanoq akiliuteqassappat. Taanna 2000 isumaqarpunga 15-imili Folketingimi aamma oqaluuserineqartoq aamma Naalakkersuisut taamanikkut Danmarkimi Naalakkersuisunut isumaqatigiissutigaat Amerikamiut Pituffimmut tunngasumik iliuusaat soqutiginanngitsut imaqanngippallaartut ila taannaluunniit assartuinermut isumaqatigiissut atorunnaarmat aperisariaqalerluni Amerikamiut nunatsinni taamarsuaq iluaquteqarnerat nunatta sukkut iluaqutigaa. Taannaana oqaluuserisassat pingaarnersarigaat maannakkut taanna bilateralimi isumaqatiginiutigineqarsinnaanersoq tamakkerlugu isumaqatiginiutigineqarsinnaammat Danmark peqatigalugu inaarsarneqarsinnaanersoq forsvarsaftale nutaaq 27. april 51-iminngaanneersoq taanna taarserlugu ullumikkut Kalaallit Nunaat namminersortoq nammineerluni isumaqatigiissuteqartoq. Taamanikkut nunasiaanitta nalaani isumaqatigiissut atornagu nutaamik siunissami qanoq Amerikamiullu akornanni qanoq pisussaaffeqaqatigiittoqassanersoq. Amerikamiut qanoq akiliissanersut aamma akeqanngitsumik atornerat Pituffimmi taama oqaluuserisalerujussuummat. Aamma allat oqaluuserisassaasoraara uanga ullumikkut ila sakkutooqarfiit qanoq periuseqarfiginiarpugut sakkutooqarfiit sumiissappat. Massakkut ilaatigut Nuuk sakkutooqarfinngornikuuvoq. Isumaqarpunga Coopikkut naalakkersuisuunerminni Kangilinnguit Nuummut nuummatigit sakkutuut maani takussaasunngornikuupput inissiat arlallit, inissiarsuit arlallit sakkutuut najugaqarfigaat maannakkut siammariartortut Nuup iluani. Isumaqarpunga oqaatigisariaqalertoq sakkutooqarfikkut nunatsinni sullissineq Narsarsuarmiissava, Kangerlussuarmiissava, Pituffimmiissava, una taakkunani pingasunissava. Qangali ileqquugami sakkutooqarneq inuinnaat akornannut akulerutsinneqassanngitsoq sillimaniarneq pillugu saassunneqassagaluarpoq sakkutooqarfik. Innuttaasut sernissorniarlutik. Tassa taakku oqaluuserissaanerupput. Ja. Sakkutuut sumiissappat taavalu aamma sakkutooqarfik Pituffik Amerikamiut Pituffimmiinnermini qanoq. Ja, kisianni tassa isumaqatigiissut eqqartorparput. Isumaqatigiissut nunatsinnut qanoq iluaqutaasinnaava? Aap, isumaqatigiissut iluaqutaasinnaasorujussuuvoq, soorunami annertoorsuunngilaq 12,1 million dollarsit ila. Tassa qassit 83 million kroner missaanniittut. Kisianni aningaasarpaalunnguupput ila ilinniartaanikkut aamma atorsinnaapput qularnanngitsumik Amerikamiut kalaallillu suleqatigiinnissaminnut soorlu diplomaatinik ilinniartitsinermut maani konsulattaartussaapput. Uanga politikerusuuguma immaqa siunnersuutigissagaluarpara aamma kalaallit ambassademi sulinissamut, soorlu USA, amerikansk ambassademi sulinissamut ilaatigut praktikkertarfittut isumaqatigiissineqarsinnaasut. Aammalu paasissutissanik allanik ujarlernermi, ilisimatusarnermi, Kalaallit Nunaata USA-llu ataatsimoorluta iluaqutigisinnaasaannik. Kuupik, taakku siunnersuutigineqartut atorluarneqarsinnaapput siunnersuisoq? Nalulluinnarpara taamatut oqartariaqarpunga, eqqoriaanerinnaassaaq. Tassa uuma pineqartoq aamma ilaatigut ilisarnaatigigamiuk ila isertuussiniarnerujussuaq pingaartumik nunatsinni. Tamaasa Radio P1 ammaraanni imaluunniit qallunaat aviisiat ammaraanni oqallipput, oqallittupilussuupput, qallunaat politikerit ernumasupilussuupput, USA-nngooq naalagaaffeqatigiinneq aserulerpaa. Kisiannili maani tusarpara nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq immikkut nipangiusimassussaatitaasoq unalu eqqartoqqusaanani ammasumik. Ila siulliusariaqaraluarpoq Naalakkersuisut ilisimasaminnik innuttaasunut oqaluttuarnissaat. Sunaana taama isertortigisoq. Anginerusumik peqarpa? Imaluunniit pilersaaruteqarsimappat allanik sunniuteqarnerusussanik. Nalunanngitsoq unaavoq. Danmarkimi nunanut allanut ministeriaqarfik nunatsinni naalakkersuisut Amerikamiullu piareersaasimapput taamaaliorniarlutik. Ja. Taamaattumik ila isertuussineq, imaluunniit isertuussassaqarsimappat, taava suunukua pineqartut. Taannarpiaq pillugu takusaqalaassuugut tassa imaakkami Partiit soorlu Atassummiit suleqatigiissitsisuniit Partii Naleqqamiillu politikerit nunatta USA-llu akornanni isumaqatigiissutigineqarnerani ilaatinneqarsimannginnertik ernumanartoqartillugu eqqarsarnartortoqartikkaat KNR-niittartagaatigut aamma allaaserineqarpoq. Taava una qanoruukkut ilanngutassiaq takutinnikuusarput takulaassavarput, tusaalaassavarput. Aningaasat Kalaallit Nunaannut aningaasaliissutaannginnerarlugit taamatullu isumaqatigiissut nunatsinnut iluaqutaannginnerarlugu isumaqatigiissut Partiit Naleqqamit paasiuminaatinneqarpoq. Amerikkamiut aningaasaliissutit Amerikkarmiunut, Amerikkallu atorfilitsittaannut taakku siunnersortinut. Taamaammat nunatsinnut koruuninnguamilluunniit tuttoqartussaannginnera taanna erseqqarissaassutigereerlugu oqaatigissavarput allaffissornitsinnut taavalu aamma suliffeqarfitsinnut ikkussuineq nunani allani aallartitanit, massakkut takusinnaagatsigu ila USAID ataani, Udenrigsministeriet ataani USA-mi atorfeqartussanik ikkussuineq taanna apeqqusernaartorujuutipparput sooq taamaasiorniarnerat. Sara Olsvig, sunaana USA-p anguniaraa aningaasanik tunniussinermini? Tassa oqarneqareertutut maani apeqquterujussuaq. Massakkut tikikkiartuaarparput taanna apeqqut ilumut 2004-mi isumaqatigiissutaasut uani tunngavigineqarpa. Imaluunniit allanik taamanikkullu pisoqarnikuua innuttaasunut avammullu aamma politikerinut Inatsisartunut ilaasortanut ammasumik oqaluttuarineqarsimanngitsumik, taama qisuariaateqartoqarsinnaappat allaat Inatsisartuni ilaasortaasuninngaanniit. Taamaammat taanna nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamiit tusagassiorfinnut nalunaarut uanga uterfigeqqilaarusuppara tassani allassimasut taanna aatsaannguaq issuagara imaluunniit erseqqissagara allaqqammat. Taavalu aamma allassimalluni juuni 2019-imi isumaqatigiissusiorneq Kalaallit Nunaat USA-llu akornanni tunngavigineqartoq. Taannalu 2019-imi isumaqatigiissusiarineqarsimasoq toqqaannartumik aatsitassarsiornermut tunngavoq Kujataani, nunatta Kujataani aatsitassarsiornermut tunngasuuvoq. Taanna nittartakkatigut takuneqarsinnaavoq Amerikkarmiut oqartussaasuisa nittartagaanni ersippoq, sumut tunnganersoq. Taamaammat apeqquterujussuaq taanna isumaqatiginninniarnerit 51-imi pisut kingorna 2000-ikkunni nutarterneqartut Kalaallit Nunaatalu akuutinneqarnissaa qitiutinneqarnissaanullu tunngasut ilumut uani malinneqarpat imaluunniit malinneqanngillaat. Tassunga akissut nassaariniaraanni isumaqarpunga aamma Amerikap imaluunniit USA-p Trumpi siuttoralugu massakkorpiaq pissuserisartagaa nunani allani aamma qiviarneqartariaqartoq. Tassalu nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissutit ataqqineq ajorpaat massakkut. Amerlasuut qimakkusuppaat, atuutsikkunnaartikkusuppaat. Taannalu isumaqarpunga nunatsinni ernumagisariaqaripput. Ingammik Issittumi isumaqatigiissutit tunngavigalugit Issittumi inooqatigiinneq, naalagaaffissuit taakkua aamma akornanni akaraqatigiittumik suleqatigiissinnaaneq, naak immaqa nunarsuup sinnerani akersuussinnaagaluartut, Issittumi eqqisseqatigiilluta inuusinnaanissatsinnik taakku tunngaviliisuugamik. Taamaammat nakkutigeqqeqqissaartutut, nakkutigeqqeqqissaartariaqartutut isigisariaqarpoq USA-p pissusilersornera isumaqatigiissutinut atuuttunut. Unalu Inatsisartuni imatut nalilerneqarsimappat 2014-ikkunni taavalu illersornissamut isumaqatigiissutinut Joint Committeemut tunngasut uani tunngaviunngitsut. Taava suna tunngavigineqarpa? Taava sunaana anguniarlugu, qanorlu Issittumi taava eqqarsassuugut assersuutigalugu Ilulissaniit nalunaarut 2008-meersoq, isumaqatigiissutit piusut tunngavigalugit suleqatigiinnerup ingerlanissaanut naqissusiisoq. Taanna taava qanoq pineqassua siunissami isumaqatigiissutit pioreersut ataqqinagit ingerlanneqarsappata. Inuppassuarnut kissassimaartitsivoq una oqallinneq. Aamma naluneqanngilaq, Kina Ruslandillu pissaaneqarnerani qitiulluinnartut nunat pigivaat, tassa inissisimaffik, unalu angallavik niuernermut ammaassisussaq perusunneqarluinnartoq. Suunuku sillimaffigisariaqaripput, Kuupik? Tassa soorunami kissassimaalertarpugut ila eqqoriaaseqattaarluta oqallisileraangatta. Immaqa imaassimavoq, immaqa imaassimasinnaavat isumaqatigiissut qanoq ittoruna, sunaana siunertarineqartoq. Tamakkua ilisimatinnagit soorunalimi qanorluunniit oqalussinnaavagut eqqoriaaseqattaarluta. Kisianni sillimaffigisariaqartoq oqareernittut tassaavoq massakkut takusinnaasara naapertorlugu kalaallit nunarpullu sallunaveeqqutitut inissikkiartuaarneqarmata USA-p Rusland Kinalu ingalassimatinniarlugit sulinerani. Aamma ilisarivara Pompeop Issittumi Siunnersuisoqatigiinni saassusserujussuarnerata kingorna Danmarkimi USA ambassadøriata aamma oqaatsit taakkorpiaat atorlugit oqalugiarnera. Aamma aningaasat ukua nunatsinni atorniakkatik eqqartoramigit aamma uteqqippai Kinakkut, Ruslandikkut ulorianartorsuupput, ila, naatsumik oqaatigalugu taamatut oqalulluni. Taamaammat USA-mut pingaarutilik tassaasorinarpoq nunatsinni allanik soqutiginnittoqannginnissaa isumaginiarsaralugu. Kisianni nalunngilarput ila soorlu aatsitassarsiornermut tunngasuni Kina soqutiginnittorujussuusoq aamma pigisaqarpoq maani nunatsinni aningaasaliisarpoq. USA suni aningaasaliissuteqarsimanersoq uanga takusinnaanngilara. Aamma nunatsinni suliffeqarfinnut Pituffimmi ukiumoortumik 500 millioner sinnerlugit kaaviiaartitaqartartunut arsaarinninnera namminerlu suliffeqarfimminut tunniussinera. Taakkununnga 12,1 millioninngaanniit ila taakku aningaasat annaasumik amerlanerujussuupput. Taava qaavatigut aamma oqaatigineqarsinnaapput salitassarsuit qallunaat akilerniarlugit neriorsuutiginikuusaat. Taamaammat sillimmaffissat arlaliupput, kissaatiginaraluaqaarli eqqortunik ilisimasaqarnissarput aammalu ilisimatinneqarnissarput. Lars Emil, nappaavutit. Tassa taanna isumaqarpunga nunatsinni Naalakkersuisut Inatsisartullu eqeersimaarfigisariaqaraat suna suliarinerlugu. Oqartussaaffik sapaginngujoorneqarpoq nunatsinninngaanniit apeqqutinik pingaartunut. Namminneq tutsiuttarpoq avataaninngaanniit imaalivilerpugut, Kalaallit Nunaat tusaatissatut tigusarpaa. Ila namminersornerulernikuuvugut 79-imi, namminersulernikuuvugut 2009-mi. Oqartussaaffik massakkut aamma tusarparput Amerikamiut aallartitaqarfissaat imatut imatut inississaaq Danmarkilugooq ataatsimuussapput sakkutooqarfimmi ikani. Oqartussaaffinni nunatta oqartussaaffissarisaraluinik sapangilinnginnissarput pingaartorujussuuvoq. Isumaqatigaara Kuupik oqarnera ila Amerikamiut qanoq siunertaqarnera taanna kisimi apeqqutaasussaanngilaq, uagut aamma Amerikamiunut oqartussaavugut. Aningaasalerusukkussi uagut aajuku siunnersuutissagut. Pingaartinnerusugut aajuku suleqatigiinnerput ingerlalluassappat taava imatut imatullu sulisariaqarpugut. Tusaatissatut tiguinnartarnera taavalu ajoraluartumik kalaallit akornatsinni assortuutilertarnerput. Ataatsimoorluta Amerikamiunut illuatungiliuttussaagaluarluta massakkut ila partiit assigiinngitsut imminnut oqqapput. Tassalu taanna nuannernerpaajussaaq Trump administrationimut kalaallit isumaqatigiissinnaanngillat unammineq piumasatsinnik piniarta. Taamik oqariartuutitut allaat isigineqarsinnaavoq. Taamaattumik akisussaaffiup qanoq pingaartiginera paasillugu Naalakkersuisut ammanerusariaqarput, Inatsisartut ammanerusariaqarput, suleqatigiinnerusariaqarput, pingaartillugu nunarput allanit tiguneqassanngitsoq, nunatsinni oqartussaaffik allanit tiguneqassanngitsoq uagut oqaterusaarnitsinni. Kaj Kleist, nunatta iluaqutiginiarsarissaguniuk taamatut inissisimanini qanoq iliortariaqarpa politikerigut? Tassa siullermik soorlu Lars Emilip aamma Kuupip eqqaallatsiarpai ukuupput nunatsinni oqartussaasut, tassa Inatsisartut Naalakkersuisullu, annerusumik nunanut tunngasunut apeqqutit assigiinngitsut ammanerusumik oqallisigisariaqarpaat. Taamaaliunngikkutta tassa soorlu Lars Emil oqarneratut takkuttoqartorlu angaaginnartussaavugut. Taamaammat isummersinnaanngulissagutta allatut ajornartumik aamma uagut isummagut saqqummiuttariaqarpagut. Inatsisartut akornanni aamma Naalakkersuisullu. Taassuma saniatigut una oqaatigilaaginnarlugu Saram oqaatigimmagu isumaqatigiissut taakkua 83 millionit koruunit. Taakku suunngitsunnguit kisianni ilaasa nunatta allaat tuniniarneranut atatillugu oqaluttut eqqumiiginarsinnaagaluartut kisianni uaniikkami isumaqatigiissummi, Igalikunmi isumaqatigiissummi allassimavoq aamma. Naalakkersuisut USA-lu aamma isumaqatigiissuteqarsinnaasut ikiuinissaminnut, tassalu taakku maannakkut ullumikkut ingerlapput. Taakku 83 millionit atugassatut. Tassa taakkuupput oqartussaaffiit tigusimasavut kisiisa taaneqarput. Tassa Piili oqarneratut Amerikamiut suliffeqarfitsinnut inunnik ikkussuilerput, soorlu aatsitassani siunnersortit, taakku paasisanik Amerikami tunioraannissaa ernumananngilaq, Kuupik? Tassami isumaqarpunga erseqqinnerpaaq uani pisumik tassaasoq USA imminut sullilluni taamaaliortoq. Aamma aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu ila ilimmaassami nalunngilarput pilerigineqartorujussuit pinngoqqaatit qaqutigortunik taaneqartartut. Taavalu kineserit nunarsuarmi niuerneq tamangajaat tigummillugu taakkuninnga. Kuannersuarmullu aamma piginneqataallutik. Taannalu ila USA-p illuatungilerniarsarivaa, USA-p soqutigisaa tassaavoq nammineq aqutaminik, nammineq akiinik aalajangersakkaminik pinngoqqaatit qaqutigoortut aqussinnaassallugit, kineserit illuatungilerniarlugit. Taamaattumik isumaqarpunga isigisassat annertunerungaatsiartut eqqartorneqartuninngaanniit, soorunalimi una Kaajikkut Lars Emilillu oqaatigisaa ila ammanerusumik paasitinneqarniartoq susoqartoruna, susoqarniartoruna. Aamma una isumaqatigiissut aallarniutaannaanerluni allanut, mittarfiliornermunngooq aningaasaliiniarput, umiarsualiviliorniarpunngooq, aamma eqqarsarnartoqartippara sakkutuut, qallunaat sakkutuuisa qullersaqarfiani maani Nuummi allaffeqalermata ila taanna tulluartuua. Imaluunniit allanik eqqarsartoqartariaqarpoq. Soorlu tassami naluarput, ilisimatinneqarnikuunngilagut tamakkua pillugit. Kisianni USA namminiivissorluni nunatsinni iliuuseqarnissaa uanga ilimagivallaanngilara. Qallunaat pinngitsooratik sunneerusupput. Taamaalillutillu ila soorlu Lars Løkke maaniillarmat naalakkersuisullu isamitillugit. Kingusinnerusukkut paasilerparput USA-lu isumaqatigiissinnarlugu taava qallunaat statsministeria maanngartissimagaat. Soorlu tamakkua pissutsit tappiiffigisariaqanngilagut. Kisiannili ammasumik oqaluuseralugu. Unami tassa 83 million koruunit tapiissutit USA-p nammineq iluaqutigisussaasai. Taavalu aamma Kina Kuannersuarni 100 millionilikkaannik aningaasanik atuiniartoq. Arlaatigut USA-p naallerniarpaa taamaaliornermigut, qanoq isumaqarpisi? Taamaappasippoq. Kisianni ila uanga siullermik aningaasat taakkua pineqartut tapiissutinik taagorunnaartariaqarpagut. Nunatsinnut tuttussaanngillat. Amerikamiut nammineq aqunniarpaat. Namminneq pingaarnersiuinertut naapertorlugu sulisitsiniarput nunatsinni. Taamaammat tunissutaanngillat, tapiissutaanngillat, landskarsimut tuttussaanngillat, aqunneqartussaanngillat nunatsinni. Qanormaa aperivit? Tassa 83 millionit, 83 millionit tapiissutaanngitsut. Aap, aap. Taakku sanillersuutissagaanni kineserit Kuannersuarni 100 millionit. Tassami oqaatigineqareersutut ila aningaasat suna tamaat eqqarsaatigalugu 12,1 million dollarsit uani eqqartorneqartumik suunngillat. Kisiannili persuarsiutigineqartorujussuupput. Pissutiginerullugu uanga isumaqarpunga, pissutiginerullugu USA naalakkersuisuisa Kinamut Ruslandimullu pissusilersornerminni una atoramikku. Ila nunarput soorlu utoqqatsissusiullugu imaluunniit sallunaveeqqusiullugu taamatut pissaaneqarniunnermut tutsiupput. Ja, Lars Emil. Ja, isumaqarpunga tassa oqallinneq taanna imaattortaa aaqqissuunnerusariaqaleripput ila. Paasisariaqalerparput soorlu helikopteriminngaanniit qummut pilaarluta qanoruna pisoqartoq. Soorlu Lars Løkke taama 700 million unammilluni maanngartoq. 700 millionillu allat qularnaveeqqutiginiarlugit. Nammineq taamaaliunngilaq. Kupi oqaatigereeraatut USA-mi forsvarsministeri taamanikkut ataatsimeeqatigereerlugu taassuma kingornatigut aalajangeeraataarpoq Kalaallit Nunaanni mittarfissuarni aningaasaliissaagut. Tassa allat aqqutigalugit nunatsinnut iliuuseqartarneq taanna ajornartorsiutipassuamik pilersitsiuaannarpoq uagut maani akornatsinni assortuuttugut USA-p Danmark isumaqatigiissuteqarfigisarpaat Kalaallit Nunaat qanoq iliorniarnerluni. Imaalertariaqaraluartoq una USA Kalaallit Nunaallu toqqaannartumik oqaloqatigiittariaqalerput taama atorfissaqartitsigamitigut. Illersornissakkut ila Pituffik atunngippat Amerikamiut russinit kineserinillu saassunneqarsinnaanerat ulorianarnerujussuanngussaaq. Taama pingaartigisoq Pituffik akeqanngitsumik allaalluunniit assartuineq tassunga Kalaallit Nunaanni iluaqutaajunnaarsissinnaagunikku. Taama pingaartissimatigut arlaatigut iliuuseqartariaqarput. Uagullu taanna pilluta, taanna pillugu oqaluuttariaqarpaatigut. Qallunaat allakkisartuliorlugit oqalunneq taanna ittagamallaaqaaq. Kisiannimi taama pingaartigigutta, nunarput taama pingaartigippat, uagut taava suna iluaqutiginiarsinnaavarput? Tassa ila isumaqarpunga Pituffik isumaqatiginniutigissagutsigu Amerikamiut Pituffimmeeqqissasut siunissami. Kalaallit Nunaat aamma siunissami aamma NATO-mi ilaasortaassasoq. Taava isumaqatiginninniarnermi tassunga Kalaallit Nunaanni iluaqutissaq anginerujussuaq, 83 millioninngaanniit anginerujussuaq. Aammalu tassunga assartuinermut isumaqatigiissummi anginerujussuaq oqalussuusariaqarparput. Piviusuunngilaq urimininnguanik tunillugit nipangersaasiisarneq. Taamaattumik naalakkersuisugut aammalu politikerigut eqeersimaarnerusariaqarput piumasaqarlutik aamma qallunaanut. Eqeersimaaffigisariaqarpaat qallunaat Amerikamiullu oqaluuseriuaannarpaat Kalaallit Nunaat. Uagut taanna tamatigut malinnaaffiginngilarput. Sara, illit taanna qanoq Tassami ukua oqaatigineqartut, ja, tupinnartua unaavoq Amerikamiulluunniit toqqorternagulu isertuutinngilaat. Ukua 83 millioner nalunaarutigineqarmata, nalunaarnermi tassani ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq Kina ima ajortigivoq, Rusland ima ajortigivoq, tassa namminneq sillimaniarnermut atassuserpaat. Taamaammat ila taanna apeqqut ilumut, ilumoorami suliassaqarfiit pineqartut taakkununnga 83 million koruuninut nunatta nammineq akisussaaffigiva massakkut. Kisianni USA-p nalunanngitsumik arlaatigut sillimaniarnermut tunngatippai. Amerika qanoruna Ruslandimut Kinamullu oqariartortoq taamaaliornermi? Tassa oqariartorput aajuna nuna uagut aqukkusutarput. Aajuna nuna uagut atorusutarput imminut illersornitsinnut, Issittumilu aamma pissaaneqarnitsinnik takutitsinitsinnut. Taamaammat aningaasaliissutaasut taakkua suunngitsunnguit assiliaannartut immaqa taaneqartariaqarpulluunniit, suunngingaarmata aamma Kuupik oqarneratut Pituffimmi annaaneqarsimasunut naleqqiullugit. Una kisianni aamma eqqaalaarusuppara 2018-imi pisoq alla, tassalu mittarfiit eqqartorneqaleruttormata Amerikamiut aamma tassani ersittumik isertuunnagu, paasinartorujussuarmik nalunaaruteqarput, Statement of Intentimik taaneqartartoq, tassa siunniussaqarlutik, nalunaaruteqarlutik, oqarlutik mittarfiit aningaasaleeqataaffigerusullugit, kisianni imatut atorumallugit sakkutooqarfittut. Nakkutilliinermut NATO-llu Issittumi, USA-p NATO-llu Issittumi pisinnaasai annertusarusullugit. Tassanilu isumaqarpunga qatanngiittuulersoq periarfissaq inuiaqatigiittut eqqartussallugu ilumut sakkutooqarfiorusuppugut. Takoreerparput Pituffimmi innuttaasut qanoq ila qimarngutsinneqarlutik pineqarnikuunersut, takusarparput aamma nunani allani nunarsuarmi sakkutooqarfiit illersorniarnerlu pineqaraangamik taava innuttaasut najugaqartut qanoq pineqartarnersut. Taamaammat ukua qujarunneqartutut nipiliinnarnagit, oqallinneq massakkut nunatsinni pisariaqarpoq. Politikkikkuinnaanngitsoq kisianni innuttaasut akornanni sakkutooqarfeqarnikkut qanoruna uagut nammineq kissaateqartugut. Aningaasaliiniarnerit ukua Amerikamiut namminneq oqaasertaliinerminni, isigut tungujortuunngitsut immaqa kisianni sukkulaajusat piinnarlugit taamatut aningaasaliinngillat, soorunami arlaannik kissaateqarlutik uanilu aamma erseqqissorujussuarmik oqaatigisarpaat sillimaniarnermi sakkutooqarnermi arlaatigut suliniarnerorusullutik taamaaliorlutik isertuutinngilaat. Taamaammallu uagut taanna tikinngitsuuginnarsinnaanngilarput, eqqartortariaqalerparput, kingunissaalu aamma ilisimasaqarfiginerulertariaqarpagut Amerikap, USA-p nunatsinni mittarfitsinnut, umiarsualivitsinnut ilaalu ilanngullugit akuunerulissappata, taakkunanngalu aqutsisuulissappata. Soorunami imaassagami sakkutooqarnikkut atussappata mittarfiit talittarfiillu. Taava taanna aamma aalajangiisuulissaaq. Sillimaniarnermut politikki suna tamaat alla, soorlu sorsuttoqarpat, suna tamaat alla peerutsittarmagu. Politikkimi aalajangiisinnaassusi alla. Naalagaaffeqatigiinnerput una qiviassagaanni tassa Sung Choi tassa Amerikamiut diplomatiata uppernarsarpaa aningaasat uku USAID-iminngaanneersut tassa nunani ineriartortunut tunniuttakkat. Assut Søren Espersen taanna narrutsaatigivaa. Takulaariartigu, Qanoruup issuarnikuusarput tusalaassavarput. USA-p nunanut siuarsakkanut soorlu Afrikamut, Asiamut, Amerikamilu Kujallermut aningaasaliisarnerinut aningaasaateqarfik atorneqakkajuttoq atorlugu Kalaallit Nunaannut aningaasaliiniarmat tamanna ajuallatsitsinerusoq naalagaaffeqatigiinnermullu kanngunarsaataasoq Folketingimi ilaasortaq Søren Espersen oqarpoq. Taamatut kanngunarsaanert isigineqarnera qallunaat politikeriinninngaanniit qanoq isumaqarfigaa, Kaj, illit? Kisianni tusaanngilanga Kimmi taamatut kanngunarsarneqartutut misigisimasoq. Aammattaarlu uanga Søren Espersenip oqaaserisartagai illuatungaaninngaanniit illuatungaanut anillattaramik imatut annertunerusumik soqutigineq ajorpakka. Una pissutigalugu taakku namminersorneq naaggaareernikuuaat. Taamaattumillu sussallutik oqaloqataassappat nunatta ineriartornerani atatillugu taamatut oqaloqattaarnersuaq partiiat milliartuinnartoq allatut ajornaqaaq nunguinnaruni pitsaanerugaluarpoq. Isumaqataarpaseqaasi taava uani, qanoq, nunat tamat politikkiata iluani qanoq uagut isikkoqalerpugut taamatut USA-minngaanniit aningaasanik taperneqarnerput USA-llu isaasalerlugu nunanut taakkununnga qanoq takutitsinera uangaana pigerusutara, Lars Emil? Taperneqanngilagut USA-minngaanniit. Aap, aningaasaliineq. Inueramilluunniit. Aamma taama eqqarsassalinngilagulluunniit. Uagutsinnut tapiissutaanngillat. Oqaasii kukkuneruvoq, aap, taanna paasereerparput. Aamma isitta qinnganerit pillugit aningaasaliinngillat. Amerikamiut ukua atorfissaqartaminnik taamaaliorsinnaanerminni isumaqatigiissuteqareeramik Igalikumi 2004-mi. Una isumaqarpunga pingaarnerpaasaq maannakkut oqaatigissallugu ila Søren Espersenikkut tamakkua oqalunneranni. Taanna pissusitoqaq. Qallunaat oqaloreerpata kalaallit oqarumaarput taavalu qallunaat Amerikamiullu oqaloqatigissapput. Uagut pilluta. Taanna pissuseq qangarsuarsuarli atorsinnaajunnaaraluarpoq. Aamma Arktisk Rådimi ataatsimiigianngitsuullarmata taamani oqarpunga taamanikkuupput naalakkersuisuni siulittaasuusoq. Uanga Folketingimi ilaasortaallu oqarpunga. Taanna maqaasinanngilaq Kalaallit Nunaanni una ilaasariaqaraluartoq Danmarkip udenrigsministeri ilaannani. Naluamiulluunniit qanoq pingaartigisoq ilaanngilaq. Taamaattumik toqqaannartumik Kalaallit Nunaata piginnaatitaanera. Taanna isumaqarpunga annerujussuarmik oqaluuserisaaq aamma periarfissaq iluatsillugu qujaffigerusuppara, Sara Olsvig maannakkut ilisimatuussutsikkut misissorneqalermat. Ila immaqarpassuugamik, aammami immaqa atornermut kalaallisut oqalunnitsinni. Immaqarpassuugamik Amerikamiunut immaqa imaaliortut, immaqaana pisiariniaratik, immaqaana, immaqa. Qujanaqaaq ima ph.d.-liussutigilaarukku taanna. Neriuppunga aamma taanna neqitaqarnerusumik, timitaqarnerusumik oqaluuserisinnaanngussagipput aamma eqeernerulissasugut. Silarsuarmioqatitta qatsukkunnaanngilaat Issittoq, Kalaallit Nunaat, Issittoq tassa hot, Arctic is hot, ila, massakkut taamaappoq. So, allani tamani. Immaqaartorsinnaagunaraluarpugut, nunat tamat politikeriinninngaanniit uagut nunarput qanoq isikkoqalerpugut taamatut aningaasaliisoqarnerani, Kuupik? Tassa una USA-mi massakkut præsidentiusoq ila eqqoriarminaattorujussuusarpoq qanoq iliuuseqassanersoq. Iliuuseqariasaartarpoq ullormiit ullormut. Assersuutigiinnarlugu massakkut corona atuuffioruttulernerani naalliuutigineqarnerani nunarsuarmi WHO-mut aningaasaliissutit peerpaat. Uffalu tassa nunarsuarmiut pisariaqartitsinera sakkortuseruttortoq. Nunarput pisiariniarlugu oqariasaarpoq. Massakkut taakkua aningaasanermit taamatut taagukkakka atornialerpaat nunatsinni. Taamaattumik qularutiginngilluinnarpara nunani allani aamma malinnaaffigeqqissaarneqartoq susoqarnersoq nunatsinni. Aamma soqutigineqassaqaaq paasissallugu kalaallimik nammineq qanoq isumaqarpat. Uunga pisumut. Sooruna oqarneq ajortut. Sooruna taama isertuussisoqartigisoq. Arlaannik aamma qularutiginngilara utaqqisoqartoq ila alloriarnermit tulleq suussava. Kalaallit Nunaat pissaannissuit akornanni inissisimasoq. Taassuma pissaaneqarniunnermi qanoq atorneqarnera isikkoqarpa? Uagut periarfissagut qanoq ittuuppat? Ila, neriukkaluaqigatta nunani allaninngaanniit soorlu aatsitassarsiornermut aningaasaliisoqassasoq. Massakkut USA-p aningaasaliisinnaasut ilaat igalassimatinniarsarivaat namminnerlu aningaasaliissuteqassanatik. Tassa aningaasaliisinnaasut igalassimatinniarsarivaat una eqqarsaatigalugu kuannersuarnik kineserit taamani aningaasanik akiliuteqarlutik uraninik piniarput. Sara? Una uterfigilaarukku ila, tapiissutitut oqaasertalerneqarneq Amerikkarmiut aamma namminneq taamatut saqqummiuppaat. Taannaana maluginiagassaq. Ila Amerikkarmiut tusagassiorfitsigut saqqummillaqqittorujorujussuupput maannakkorpiaq. Iluatserujussuarpaat, uagutsinnut ila allaat takutillugu radioavisitsinni allanilu oqaatigineqaqattaarlugu tapiipput, tapiipput. Aali imminnut suliakkertut ukulu aningaasat namminneq USA-mut atorniarlugit. Taannaana iluatsilluarujussuaraat Amerikkarmiut. Unalu oqaatigilaarusuppara aap, neriunniarta, ilisimatuussutsikkut nunatsinni pilersitsisoqarnerulissasoq, misissuerusussuseqartoqarnerulissasoq, pingaarnerutipparali uanga nammineq Inatsisartuni, Naalakkersuisoqarfinnilu aamma kisianni ingammik Inatsisartuni, paasiniaarusussuseq paasiniaanissamut periarfissaqarnerit annertusarneqassasoq ilumoorama aamma siuliani oqaatigineqartoq amerlasuutigut takusinnaasarparput ila arlaat isertuunneqaqquneqartoq imaluunniit paasissutissaq maani nunatsinni immaqaartugarput, Amerikkarmiut nutaarsiassaqarfiini, danskilluunniit nutaarsiassaqarfiini isertuunneqanngilluaasarluni saqqummertoq. Taamaammat ila klikkit ikittunnguit internetsimi atorlugit nassaarineqarsinnaasarput paasissutissat. Taanna aatsaannguaq assersuutigineqartoq Danmarkimi aningaasaliillarmat mittarfitsinnut ila sooruna suminngaanneertoruna klikkit ikittunnguit atorlugit qaammatialunnguit qaangiummata paasisinnaavarput Amerikkarmiut nutaarsiassaqarfiini Amerikkarmiut atorfilittaat erseqqissumik oqartut tassa taamaalioqqusigattaana. Ila, qaqugukkullu taakku paasissutissat Inatsisartuutitatta nerriviinut pissappat. Qaqugukkut aalajangiisussaatitaasut nunatsinni ila oqartussaasut nunatsinni nerriviinut tamakkua siulliullugit pisalissappat. Tassaniuna ajornartorsiuteqartugut aamma. Politikkikkut issiatitaasinittunuku, Kaj Kleist. Politikkikkut issiatitaasinittunuku. Qanoq oqaatigisariaqarnerpoq kisiannili imatut oqaasertalersinnaavara siullermik Naalakkersuisuninngaanniit aamma ulluinnarni oqaatigisartagaat immaqa itinerusumik oqaasertalerlugit ingerlanneqarsinnaasuuppat Inatsisartunut aamma iluaqutaasorujussuussaaq. Inatsisartut ullumikkut oqartariaqarpugut inuit atuartorsuunngillat. Taamaattumillu aamma Naalakkersuisut pitsaanerusumik immaqa paasissutissiilaartarsinnaasuuppata aammattaarlu ilaserinerullugit Inatsisartut. Tassaniikkami ilumut qanoq oqassuugut pitsaanerusumik isummersornissamut tunngavissiuinissaq. Tassaniikkaluarpoq. Kisianni imatut isumaqartaratta, una politikkikkut akerliummat naamerluinnaq taamaaliorfiginianngilakka. Taanna qaangertariaqalerparput inuiannguuvugut ikittunnguit tamatta ataatsimoornerulluta piniarta. Lars Emil. Taanna sineriak atornikuuarput Kuuppikkullu namminersorneq eqqunnialeratsigu. Isumaqatiginngitsorpassuugaluarpugut. Kisianni isumaqatigiilluta qallunaanut sassartarpugut. Taannalu angusaqaataalluartorujussuusarpoq. Massakkut allaanerugami. Maannakkut allaanerunngilaq, isumaqarpunga ullumikkut politikeritsinni piumasaqarnerput annikippallaartoq. Politikerit nipaarullutik oqassanatik avammut siaruaassanatik, naalakkersuisoqarfinni issiappat allalluunniit naluara atorfilittatigut piumasaqaatit pitsaassutsitigut apparsimanersut. Ila soorlu politikerit aalajangiisartut nerlersorneqartarput paasissutissanik. Sukumiisumik paasissutissanik nerlersorneqartarsimagaluarunik ersarinnerusumik naluarpullu ullumikkut ila nunanut allanut naalakkersuisoqarfik qanoq ingerlanersoq. Aamma naalakkersuisoqarfimmi kina pisortaanersoq. Immaqa amerlasuut naluaat kina nunanut allanut naalakkersuisuunersoq. Ila taama nunarput, nunarpassuarnik oqaluuserineqartissaq. Aamma maannakkut Danmarkimi oqaluuserineqarpoq ila arktisk strategi. Kalaallit Nunaat ilaanngilaq. Corona pissutaavoq immaqa. Kisianni Tassani aamma peqataanngitsoorpugut naggataatigut immaqa aatsaat ilanngussiliarumaarpugut paragraffinik marlunnik. Taanna ajorpoq. Eqeersimaarnerusunik naalakkersuisoqarnissarput, eqeersimaarnerusunik atorfilitaqarnissarput, pisinnaasaqarnerusunik atorfinitsitsisarnissarput ersarinnerusariaqarpoq, Inatsisartut aamma tunngavissaqarnerusut oqallittarniassammata. Naalakkersuisuni tassaapput Inatsisartunut saqqummiussartut, Inatsisartullu isummertartut Naalakkersuisut saqqummiussaannut. Una aamma tassa Savalimmiormiut assingusumik aningaasaliinernut naaggaarnikuupput. Sooruna uagut angissasugut, Sara, sooruna angerpugut? Tassa oqangajappunga silaqaramik. Oqartoorpunga. Kisianni tassa ila apeqquterujussuaq. Sunaana taakku killilersimaartitsisut Savalimmiormiunut taamaaliornermut. Nalunngilarput Huawei tassa Kinap, ima Kinami telefoninik sanasartut selskaberujussuaq arlaatigut aamma Savalimmiunut attuumassuteqarluni isumaqatiginninniarnerni ingerlaleruttortani Danmarki ilannguteriasaarnikuusoq akulerulluni taavalu suliassaq taanna immaqa naammassineqarsinnaajunnaarluni imaluunniit arlaatigut akornusersorneqarluni naalagaaffeqatigiinnerup iluani pisut tunngavigalugit. Taamaammat immaqa Savalimmiormiut eqqumaffigisaat maannakkorpiaq allaapput, nunatsinnut naleqqiullugu. Kisianni immaqa illarsaarilaarnertut taamatut oqarnera soorunami aamma peqquteqarpoq nunatsinni ammasumik oqaatigineqaqattaartoq aamma tusaasinnaavugut tassa isumaqatigiippasippugut tassani nunatsinni ammasumik ingerlatsisoqanngimmat. Erseqqissumik paasitinneqanngillat inuiaat susoqartoruna ukukua aningaasat Joint Committeemut attuumassuteqarpat, Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissumik annaasaqarsimanermut attuumassuteqarpat, imaluunniit allarluinnarmut attuumassuteqarpat, sunaana tunngavigineqartoq. Taannalu paasisimanagu sorpassuit eqqoriarneqarsinnaapput kisiannilu immaqa eqqortoq paasineqanngisaannarluni. Taamaammat ajornartorsiut uani tassaavoq taanna matoqqanerujussuaq. Taavalu Amerikkarmiut soqutigisaannik immaqa paasisaqarniarnitsinni suli assannerulluta ilisimasaqarnerulluta periuseqartariaqarneq. Lars Emil. Tassa isumaqarpunga uanga aamma taanna pingaartorujussuusoq sukumiinerusumik oqallinnissarput nunatsinni ila naalakkersuisut oqallikkusunngippata inuiaat taava oqallinniarta. Qujanaqaaq uani oqallikkatta naalakkersuisuunngikkaluarluta. Ila taakkua naalakkersuisutigoortumik eqqumaffigineqartariaqaraluarput maannakkut oqaluuserisagut. Uagut maannakkut oqaluuseraavut aamma nuannaraara atorfillit qullersarinikuusarput maannakkut atorfilittaajunnaarsimanani naak malunnartoq ima Søren Espersenimut tunngasumik oqaaseqarnera tigupaasiak. Ila tassa isumaqarpunga inuiaqatigiit akornatsinni oqallinneq patajaatsumik tunngavilimmik ila soorlu PhD-mi misissuinernerit saqqummerpata oqallinneq angisuut pilissasoq taavalu immitsinnut piumaffigissasugut suliassarput unaannaanngilaq allaffimmi issianeq. Suliassarput unaannaanngilaq atorfimmik aalajangersimasumik atilimmik inissinneq. Suliassarput unaavoq inuiaat sinnerlugit aamma nunanut allanut isumaqatiginninniartassalluta. Aammalu nunatta qanoq atorneqarnera pillugu nunarput tamaat ilisimatitassallugu. Tassami taanna ajornartorsiutaasoq Pituffiup aallartinnerani kikkut tamaasa qarlutiinnarlugit H.C. Hansenip akuersisimammat atomimik illersuutit qaartartut atomitortut imaluunniit atomimik ingerlatillit atorneqarsinnaaneranni Pituffimmi. Maannakkut nalusatsinnik ulorianartumik pisoqassanngippat taava Naalakkersuisut ammasumik ingerlatsinissaat pinngitsoorneqarsinnaajunnaarpoq. Kuupik. Isumaqarpunga massakkut pisoq takutitsisoq oqaluttuarisaanitsinnut taagunerusumik nunatta immeqaatigineqarnera aatsaat taama erseqqitsigisumik ila pissaanilli akornanni takkorliuttoq. Immaqa aamma soorlu tusagassiornikkut nunarsuaq ammanerulernikooriarmat. Massakkut takusinnaalerparput. Qanoq immeqaatigineqartigaluta uagullu annertunerusumik tassami ilisimasagut naapertorlugit. Annertunerusumik sunniuteqaratta tassunga pisumut. Taavalu tassa aarleqqutiginerpaasara uanga corona immaqa qaangiuppalluunniit. Takussallugu taava susoqarniarpat matuma kingorna. Ila una pisoq annikitsutut oqaatigineqarsinnaavoq kisianni alloriarneruvoq malunnaatilik tassalu nunatta atorneqarnera oqarnittut sallunaveeqqutitut pissaanilissuit Issittumut pissaaneqarniarneranni. Taanna erseqqissupilorujussuuvoq. Ja, qujanaq tassa minutsit taakku atorsinnaasagut naammatsipput taamaammat oqallinneq tamaanga killeqartariaqarpoq. Ilissi tusarnaartut suli oqallilluarsinnaavusi aamma oqalliseqataasunut qujanaq takkukkassi. Ilissi tusarnaartut qujanaq tusarnaarassi.